I have Paosuibou Newmai from Maremei Village. I music Maremei Baptist Fellowship ki pastor oina lei. Ekoi asida leiriba mayam se ekoi Maremei ki khunjasing ni. That 31st March da Maram Thanga region na Nscn Im moina laaga ekoi khundagi ekoi bu 4:30 AM ayung nganta da ekoi yum na laaga thong Thugaya ga khoi bu tan thok pire fusu bire sa sing bu tan dugum na khoi bu tan bire nongmai ka baga khoi loi na ma bu khun de lei gnu haina khoi bu loi na ma bu tan thok pire aduna adu de gi khoi chen thok le haira ka hujik thonglang akut pa da relief oina khun da khoi lak na leire khunja sing na su sida leiri ba khunja sing na su khoi bu phajan welcome to bire khoi sida hujik relief oina khoi lei Akoi asigi thokiba thodok se amna pende haibadi akoi pastor fo busu ai busu phajana mokoi se fubire ishor gi ming pai re haira jisu christani haina moina panglaw lo base ai yam pende haibadi pastor fo busu fuba ngamba adugumba government adugumba nation ase karamba nation no kamaina moina tawriba mayam se yamna chumde haibase haininge moi lakpu matam de khoi su mokhoi bu request tawbani khoi wari saraga khoi chat so khoi chat ge haina haibani adubu mokhoi ya bide ta bide adum lakpu de ge adum khoi bu fu ba haubani aduna asigi todok se yamna pende asigi concerned authority na su action lobi na bagi damak e hak pastor Paosuibou Newmai na request tawjari thank you